שטייט פארוואס איז ער געזעסן אין מאסר. האט געקענט זיין צוויי וועגן, איין וועג האט געקענט זיין פעטערבורג זאל פארברענט ווערן, עס קומט א איד ווי ר' מיכל'ע, מער א הויכע קדושה, איז במילא ווערט פארברענט דארט, און דארט דארט וואלט ער במילא געהאט, וואלט ער געוואלט נישט זאל זיין דער נצחון פון קדושה, זאל זיין אין וועלכן אופן, נישט אין אופן אז דער מתנגד זאל פארברענט, אז יענער זאל מסכים זיין, אז ער אליין זאל זיך בייטן, ברבים היו עמדו. כבוד Yeah. תניא פרק ל"ה אין די הגהה פון רבי שמעתי ממורי עליו השלום פירוש וטעם למה שכתב בעץ חיים אז אור אין סוף וועלכע איז מתלבש אין קיינע ספירות ניט אלא על ידי התלבשותו תחילה בספירת החכמה. ווען ווען איז זיך אור אין סוף מתלבש אין ספירות, פריער דארף ער זיך מתלבש זיין אין חכמה, נאכדעם וואס ער איז זיך מתלבש אין חכמה קען ער מתלבש זיין אין אנדערע ספירות. אזוי איז די פשט. ווען וואס דער פירוש דערפון, וואס דער טעם דערפון, דער טעם איז ברענגט ער זיך שמעתי ממורי פון מגיד, היינו, משום שאין סוף ברוך הוא הוא אחד האמת. שהוא לבדו הוא ואין זולתו, וזוהי מדרגת החכמה. דאס איז די ווערטער. די ווערטער וואס שמעתי ממורי. אז אין סוף ברוך הוא איז אחד האמת, ציט ער דעם די אמת'ע אחד, די אמת'ע איינער, די אמת'ע אחדות, וואס הוא לבדו ואין זולתו, און זוהי מדרגת החכמה. פאראן די ענינים למעלה אין קבלה, מען אין קבלה ברענגט פירוש אין עץ חיים, פאראן די ענינים אין עבודת האדם. איך גלייב אז א גרעסער עולם דא האט געלערנט תניא אזוי שטעל איך זיך פאר. טאמער נישט דארף אזוי זיין על כל פנים. אין תניא, בשעת ער רעדט די תניא, דער ערשטער חלק תניא, מיוסד אויפן פסוק קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, דער מיוסד אויף דעם. און ער מבאר איך הוא קרוב מאוד. און ער רעדט אין ביידע וועגן. איין וועג רעדט ער די התבוננות אין גדלות השם, דאס רעדט ער אין די פריערדיגע פרקים. נאכער די צווייטע וועג רעדט ער אין פרק י"ח וואס יעדער איד בטבע האט אהבה צום אייבערשטן. יעדער בטבע. וואנעט האט יעדער איד בטבע? בירושה לנו מאבותינו. ירושה פון די אבות. און וואס דערפאר זאגט ער אז אפילו א קל שבקלים אפילו פושעי ישראל און מען האט ניט קיין ידיעה ניט, מען האט בטבע אהבה צום אייבערשטן אהבה אן קיין פארוואס אן קיין הסברה ניט, און דעריבער על פי רוב דרך מוסר נפש אויף קידוש השם. און ער מסביר אין פרק אין פרק י"ח אז די אהבה און די אמונה וואס דא ביי אים איז פארבונדן מיט בחינת חכמה שבנפש. פאראן בינה און פאראן חכמה. וואס איז די חילוק פון בינה ביז חכמה? איך ווייס נישט, דאך יעדער איך ווייס ווען דער עולם האט געלערנט. בשעת א מענטש לערנט האט א קשיא. די ערשטע זאך פאלט פאלט אים אריין עפעס א בליץ, א הברקה, און ער פילט אז ס'איז דא א תירוץ. וואס איז גענוי דער תירוץ ווייס ער נישט. נישט ער קען מסביר זיין א צווייטן, ווי פאר זיך אליין קען ער אויך נישט מסביר זיין. אבער ער איז מרגיש אז ס'איז אין ארדענונג. דאס איז די ערשטע. נאכער דארף עס ארויסקומען אין פרטים, אין הסברה, און דאס איז חכמה און דאס איז בינה. וואס די הבנה פון דעם? וואס די פירוש דערפון? די חכמה איז עפעס צוזאמגעשטעלט געווארן פון צוויי ווערטער, חכמה איז כח מה, דאס כח מה, מען פרעגט אבער מען ווייסט אליין נישט וואס וואס איז דאס? א מענטש ווייסט א זאך קען זיין צוויי, וואס איז א מענטש ווייסט א זאך? דאס די באגעגעניש פון זיין שכל מיט אט דעם. דאס וואס ער ווייסט א זאך. דאס זאגט אז ער באגעגנט זיך מיט דעם ענין אז צוויי זאכן ווערן פארבונדן איז אלעמאל די שאלה אויף וואס איז עס די עיקר הדגשה, צי אויף דער זאך צי אויף דער זאך. א מענטש ווייסט א זאך, וואס איז דער עיקר? אויף זיין שכל צי אויף די מציאות פון דער זאך? און דא איז א חילוק צי א מענטש האט ראיות אויף א זאך, צי א מענטש זעט די זאך. בשעת ער האט ראיות. די זאך איז די זאך איז באהאלטן. נאר וואס דען? פלעגט פריער מיר האבן געזען דעם סטאליע מען זעט דעם מען זעט די הויט פון די הויט ברענגט מען א ראיה דאס די סטאליע באהאלטן. פאראן א אז ס'לייכט זעט מען די זאך. וואס איז דאס? לערנען זיך נישט פארשטענדיג וואס איז דאס אזוי? ער האט נישט געטענה'ט, ער ווייסט נישט וואס איז וואס איז אים געווארן גוט, וואס איז דאס די הברקה, וואס איז דאס חכמה, וואס איז דאס, ביי זיי איז ער געקומען צו די הברקה, ער האט געלערנט און געהאט א קשיא, שווער, וואס האט ער געטון, ער האט געהארעוועט, וואס איז דאס הארעווען, וואס האט ער געטון, ער האט געהארעוועט, וואס האט ער געטון, וואס איז דאס הארעווען, ער האט קאנצענטרירט לגמרי, מרכז געווען זיין שכל צו דעם ענין. האט דער אייבערשטער אזוי מטביע געווען אז בשעת א מענטש קאנצענטרירט זיך לגמרי און איז מרכז ומסב זיין שכל צו דעם ענין, הייבט אן דער ענין לייכטן, הייבט ער אן דערזען אין א געוויסע מאס. און וויבאלד ער הייבט אן זען דעם ענין, איז דער ענין לייכט. איז פון איין זייט צו רעכטס איז טאקע קשיא, אז איך זע די זאך וואס מיר גייט קשיא. צוריק אבער, ווי אזוי איז ער געקומען אויף דער זאך? נישט ווייל ער פארשטייט, נישט ווייל ער זיין שכל פארשטייט, אדרבה, ער האט מרכז געווען און מבסס געווען זיין שכל צו דעם ענין. איז דער ענין לייכט, אבער ער אין זיין שכל האט נאכנישט געטראכט. שפעטער הארעוועט ער ווייטער אבער אנדער סארט הארעוואניע. די שפעטער הארעוועט ער אז דאס איז דאס וואס ער דערזעהן, דאס וואס ער דערשפירט, זאל עס מסביר זיין אין זיין שכל. דאס איז אלעס. קומט אויס על כזה, אז וואס דער גדר פון חכמה, וואס דער גדר פון בינה. דער גדר פון בינה איז זיין פארשטאנד, דאס איז דער גדר פון בינה. וואס דער גדר פון חכמה, דער ענין לייכט, דאס איז דער גדר פון חכמה. און דערויף איז פאראן כמה דרגות. געווענליך ביי געווענליכע מענטשן איז אז אפילו לייכט דער ענין, איז דאס דער טייטש אבער אלצדינג אין א אופן וואס איז מלובש עטוואס אין שכל, אין א נקודה ווי אין א הברקה. אבער אמת'ער ענין פון חכמה קען זיין. פאראן פאראן שטייט אין גמרא אז רב האט געזאגט א הלכה און געפרעגט ביי אים א קשיא דערויף נישט געהאט וואס צו ענטפערן, און אף על פי כן רוב פוסקים נאמן עליה, רוב פוסקים פסק'נען ווי רב. פארוואס איז א פרעגט א קשיא האט נישט וואס צו ענטפערן? פארשטייט ער האט געזען ער האט ביי אים געלויכטן ווי ער האט געזען. און דאס וואס איז דא אמונה ביי אידן, וואס די אמונה ביי אידן? די אמונה קומט פון חכמה נישט פון בינה. ווי מיר האבן גערעדט פריער, ביי אידן לייכט אלוקות, לוקחה ומפלת. דארף נישט קיין ראיות, דארף נישט קיין הסברים, דאס איז בנוגע די אמונה. איז ער מאריך אין פרק י"ח, וואס דאס כל ישראל מאמינים, דאס איז די נשמה לייכט, דאס איז דער ענין פון חכמה. דאס איז בנוגע ווי די די אין קאפ, אמונה דאס ענין אין קאפ, ווי ער דענקט, ווי ער האלט, ער ווייס, ער ווייס פון דעם אייבערשטן, נישט מצד זיין פארשטאנד נאר אלוקות לייכט. נאכער ווי קומט אראפ אין מידה שבלב אין אהבה? אין אהבה זעה איך דאס ווייטער. בדרך כלל א מענטש האט ליב א זאך, וואס האט ער ליב? ער וויל דערגרייכן די זאך, ער פילט אז דורך דעם וואס ער האט באקומען די זאך ווערט ער, ווערט אים בעסער, ווערט ער העכער. און אזוי איז עס פאראן אין קדושה אויכעט, לאהוב את השם אלקיך כי הוא חייך, דאס איז איין לעבן. דאס איז איין סארט לעבן. דאס איז אהבה פארבונדן מיט בינה. פאראן אבער אהבה, ברענגט ער אין תניא פרק י"ט, נר הוויה נשמת אדם. פונקט ווי דוקא די ליכט, די ליכט פון פייער, פייער ציט זיך אין די הייך, וואס ציט זיך פייער אין די הייך? פארוואס? פארוואס? ווייל די פייער וויל נכלל ווערן אין דעם שורש, אין דעם יסוד הראשון. דאס ברענגט דער רבי פון חיים, די פייער וויל נכלל ווערן אין דעם יסוד, גייט אין די הייך. פארוואס וויל דער פייער נכלל ווערן אין שורש? ווייל ער וועט ווערן גרעסער, אים וועט ווערן בעסער נישט. בשעת ער וועט אנקומען אין שורש וועט ער ווערן אין ואפס, ווערט ער אויס מציאות. און פארוואס וויל גיין דער פייער אין די הייך? אן קיין חשבונות, ער וויל זיין אין שורש. נישט ווייל ער וועט ווערן גרעסער, ער דאס. ער וועט ניט ווערן גרעסער, ער וועט נישט ווערן העכער, אדרבה, ער וועט ווערן איין זאך. און אזוי א איד, די נשמה וויל נכלל ווערן אין אייבערשטן. דאס איז דאך א מדריגה, די נשמה. א צדיק, א גרויסער צדיק פילט עס, פילט עס דעם ענין, ווען דא הרצוי להכלל באור אין סוף. פאראן אבער דער זעלבער ענין על דרך זה ביי א פשוט'ן בשעת א איד זיך מוסר נפש אויף קידוש השם. מען זאגט, קומט צו גיין א גוי און זאגט איינס פון די ביידע, אדער רויט כפירה, בוק זיך צו עבודה זרה ניצול דעם, און דער איד גייט אוועק נאך. קענסט הרג'נען, קענסט יסורי מוות וואס דו ווילסט, די גרעסטע זינד, אבער אפרייס זיך פון אייבערשטן אייבערשטן נישט, לייקן אייבערשטן נישט. פארוואס איז דאס? ווייל ער שפירט אז דורך דעם וועט ער ווערן העכער. א איד זיך מוסר נפש נישט ער מאכט א חשבון, א כפרה די וועלט, אבער צוליב דעם וועל איך האבן עולם הבא. ניין, נישט דאס איז דער טייטש. ער טראכט נישט פון עולם הבא. ער פילט אז מ'וועט אים הרג'ענען, ער פילט ער ווערן איין וועג, אבער אפרייסן זיך פון אייבערשטן בשום אופן נישט, ער וויל זיין דבוק בהשם, פונקט ווי די פייער גייט אין די הייך אף על פי ער וועט ווערן איין וועג. איז דאס נישט קיין גדר פון בינה, דאס איז א גדר פון חכמה. דער חילוק פון בינה ביז חכמה, בינה דאס איז זיין מציאות, חכמה איז דער כח מה, דער ענין לייכט. דאס איז הן בנוגע די ידיעה, די אמונה פון א אידן, און הן בנוגע די אהבה פון אידן. די אמונה איז דאך וואס? פארוואס גלייבט ער נישט מצד זיין שכל, נאר אלוקות לייכט? קלאר וואס איך רעד פון. און די זעלבע זאך איז בנוגע די אהבה, דאס איז נישט אפ דבוק צום אייבערשטן אן א פארוואס. דאס איז חכמה. יעצט זאגט ער ווייטער אין פרק י"ט אז בכלל קדושה, קדושה איז פארבונדן מיט חכמה, ברענגט ער פון זוהר אז ציצית דקדושה וואס איז נמשך מקודש העליון וואס חכמה קודש, וואס מיינט דאס די ווערטער? וואס מיינט די ווערטער? דאס הייסט ס'איז דא ביי אידן דאך אויך דא בינה, און אז ער פארשטייט. וואס פארשטייט? און ס'איז דא אהבה, ס'איז א פסוק אין תורה, לאהוב את השם אלקיך כי הוא חייך. לאו דווקא ווערן אין ואפס. אין ואפס דער טייטש איז איך בין ווערט ווערן אויס, אויס מציאות. דאס איז שלב פארקערט, דאס איז אן אמת'ער חיות. דער נפש הבהמית טראכט אז זיין חיות איז עניני עולם הזה, און ער ווייסט אז זיין חיות איז השם אלקיך כי הוא חייך. נאר לכאורה אין פון מציאות איז אויך דארט ביי אידן ווערט נמשך מחכמה שנקרא קודש. וואס די פשט דערפון איז קען מען כמה וכמה אופנים, איינע פון די אופנים וואס גערעדט פריער, דמקדימין נעשה לנשמע. ס'דא ביי אים דער נשמע ווי ער פארשטייט און ער זאגט שמע ישראל, שמע ישראל וויסן, דערהערן און פארשטיין אז השם אחד, און זאגט ואהבת, ואהבת איז דער רגש הלב, ער פילט. נאר דאס גופא פארוואס איז דאס הקדימון נעשה לנשמע? דאס גופא איז געבויט אויף וואס? מקבל עלי מצוות עשה. מקבל עלי מצוות עשה, נישט נאר אויף לייגן תפילין מקבל עלי מצוות עשה, מקבל עלי מצוות עשה פון שמע, מקבל עלי מצוות עשה פון ואהבת את השם אלקיך. און גייסט פיר אז אדרבה, אט דאס איז נאך טיפער ווי דער לייגן תפילין. נישט די הענט, אז די הענט האבן שוין געהאט די הענט די הענט, דאס די קאפ און די הארץ האבן שוין געהאט. וואו הייבט זיך אן דער ענין הזה, אזוי אין ספירות למעלה. ברענגט ער אין פרק ל"ה אין די הגהות נעמות למעלה. עס שטייט אין מצרים אז אור אין סוף, אין סוף איז זיך מתלבש נאר אין אנ נאר אין ספירת החכמה, ניין, אין סוף איז זיך מתלבש אין אלע ספירות. דוקא אבער אין מצרים, אבער אזוי ווערט נתלבש אור אין סוף אין די אנדערע ספירות, פריער ווערט ער נתלבש אין חכמה, און דורך חכמה קומט ער אין אנדערע ספירות. וואס דער טייטש ברענגט ער פון מגיד. וויבאלד וואס איז אין סוף? אין סוף ברוך הוא איז אחד האמת, דער אמת'ער אחד וואס הוא לבדו ואין זולתו. וויבאלד אז דער אייבערשטער איז הוא לבדו ואין זולתו, איז בינה אליין, ניט מיט דעם ענין פון חכמה, א מציאות, איר מה שהיא, איז דאס א גדר פון מציאות, איז דאס היפך פון הוא לבדו ואין זולתו. קען דארט אין סוף נישט נתלבש ווערן. נאר וואס דען? אט דער דערהער פון הוא לבדו ואין זולתו דאס איז חכמה. און חכמה איז ניט דער שכל. אין בינה, אפילו ער פארשטייט הוא לבדו ואין זולתו. דאס מיינט ווייל ער פארשטייט זיין פארשטאנד. נישט דאס נישט אין לבדו ואין זולתו איז אלקות אין מיר. על דרך ווי גערעדט פריער, ער רעדט פון קבלת שכל, ווען שכל מחייב. פון דעם קומט די כתר. הוא לבדו ואין זולתו איז מער מצד אלקות נישט מצד דעם. נאר וואס דען, די אלע ספירות איז נמשך מחכמה שנקרא כתר. איז אז אין סוף ווערט נתלבש אין חכמה, דורך דעם קומט אויס כתר אויך אין בינה. דאס איז וואס למעלה אין ספירות, אין קבלה אין ספירות, און דער אלטער רבי טייטשט עס אויס אין עבודה, דאס הייסט אז די אלע עניינים פארבונדן מיט לכאורה מיט זיין מציאות, נישט נאר וואס דער אור אין סוף ציט זיך ווערט פאראן אין ואפס, און אויך דאס אויף וואס דאס געבויט, דאס איז געבויט אויף איין זאך, אויף הוא לבדו ואין זולתו. און די נקודה דארף דורכנעמען, דאס איז א געשמאקע מעשה זייער. מיט ביטול איז נישט דווקא גיין אז מען דארף ברימען דאן ברימט ער נישט און דאס דעם מסירת נפש. הוא לבדו ואין זולתו. אמאל אין א פארברענגען האט ער געזאגט. אז לכאורה שבת שבת איז דאך א הייליגער טאג. וואס וואס וויל א איד זאל זיין שבת? אז די גאנצע מעת לעת זאל זיין פארנומען אדער אין תורה אדער אין תפילה. א הייליגע טאג, א שאד יעדע מינוט אזא הייליגער טאג. איז אדער לערנען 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 אדער דאווענען זיך עפעס איינגעפילט. שטייט אבער שולחן ערוך. שבת טאר מען נישט פאסטן, שבת דארף מען עסן. און נישט נאר עסן, דארף עסן געשמאקע מאכלים, מצוה לענגו באכילה. קען א איד פרעגן א שאלה, לעולם וואלט ער וועלן, וואלט ער וועלן בכלל נישט עסן, אזא טאג וואלט געווען עסן, עסן גיין שלאפן, א שאד יעדער מינוט אין דינען דעם אייבערשטן. אלא מאי, טאקע אין ברירה, מוז עסן שיש מנות. אבער ווי קען זיין א מציאות מצוה לענגו באכילה, נאך האבן א געשמאק אין דעם? ווי קען זיין אזא זאך? האט געענטפערט, ער איז דאך א פרומער איד, דערפאר הייסט ער מ'דארף האבן תענוג און עס האט ער דעם תענוג. איך פארשטיי דעם תירוץ. איר ווייסט פארוואס? ווייל מיר פארשטייען נישט גוט די קשיא. ווען מיר פארשטייען גוט די קשיא וואלט מען די קשיא לייגט זיך נישט אויף אונז. ביי פשוטע מענטשן לייגט זיך דאך די קשיא. ס'איז נישט אזא געוואלד אז זאל דורכגיין א שטיקל צייט און נישט אין שבת. געהערט אמאל א מעשה, כ'קען א מעשה פון דריי מענטשן האבן געהערט די מעשה, דריי מענטשן, אלע דריי האבן דערציילט דעם זעלבן נוסח, דעם זעלבן נוסח. געווען די צייט פון די קאמוניסטן זיך אנגעהויבן דאס מיט דעם. געווען די ישיבה אין פולטאווע. וואלגערט זיך, וואלגערט זיך אביסל באהאלטן. געווען די ערשטע צייט פון די קאמוניסטן. געווען דער משפיע אין ישיבה כאטש פייגענטן פון א חסידישער איד, א גרויסער בר דעת פון א חסידישער איד שטעטל. דאן איז געווען געווען דארטן א שוסטער, און דער שוסטער האט אנגעהויבן ארבעטן שבת. דאס איז געווען די ערשטע זאך וואס האט זיך אנגעהויבן חילול שבת בפרט אין פולטאווע. ווען ס'וואלט געווען שנים כתיקונם וואלט מען גערעדט דערפון, אבער ס'געווען וואס מ'האט מורא געהאט. ווארום איינע פון זייערע חוקים איז געוועזן נאך די ערשטע צייטן, קענסט לערנען תורה, קענסט מקיים זיין מצוות, אבער נישט פראפאגאנדע פאר אידישקייט. וואס הייסט פראפאגאנדע? צום ביישפיל, אז נאכן דאווענען האט מען פארגעלערנט א פרק משניות, האט ער פארגעלערנט משניות, אדער נאך מער, האט פארגעלערנט יעקב גמרא, צוגיין צו א איד און זאגן, דו ווייסט אז דא לערנט מען יעצט גמרא, אדער. דאס איז שוין פראפאגאנדע. וואס דארף איך מער סתירה? קענסט אליין צוגיין. מען אויב רעדן מיט א איד אום שבת ממילא נישט פשוט. און ווער ווייסט כמעט אז ס'איז געווען א מענטש. אמאל געזעסן האט פארבראכט. איז דער חת ס פייגין געזעסן מיט די תלמידים פארבראכט. בפתח הדברים האט מען געדארפט ווער געדארפט גיין. פון זיין שטוב צו דער פון שול געגאנגען אין מקווה האט ער געדארפט גיין פארביי דעם שוסטער זאגט ער יעדן שבת אינדערפרי ווען איך גיי פארביי דעם שוסטער ער גיט מיר א שטאך אין הארץ האבן זיי געמיינט וואס דער שטאך אין הארץ זאגט ער חילול שבת און ער גלייך אויסגעטוישט אויף אים קוק איך אז ער איז מחלל שבת. באמת איז ער מחלל שבת. ער ווייסט וואס שבת איז, ער האט עפעס געלערנט, ער איז דאך עם הארץ. ער ווייסט נישט וואס שבת איז, ער ווייסט גארנישט. און פון דעסטוועגן קוק איך אויף אים אז ער איז מחלל שבת. מיר, זאגט ער, מיר האבן דאך אביסל געלערנט, מען ווייסט וואס שבת איז. און אז ביי אונז גייט אדורך א צען צו פופצן מינוט שבת, פוסט, ליידיג, בין איך דאך דער אמת'ער מחלל שבת וואס איך טו. א איד וואס האט געלערנט און דער לערנען האט עפעס אים אריין א הארעלע אין א פנימיות, און ער האט דערהערט וואס הייסט ווען ס'איז מער ווי פופצן מינוט האט זיך נישט געקענט אויסמאלן. אבער די פופצן מינוט וואס הייסט עס גייט אוועק ביי מיר צען פופצן מינוט צען פופצן מינוט גייט אוועק ביי מיר און ער וויל זיין צום חכם. אזא איד קודם כל פארשטייט ער די שאלה וואס מ'האט געפרעגט. די שאלה איז ווי קען האבן א איד שבת תענוג?